No be small matter, my people. Abeg, make person check on Davido, because this time around, my people, this lady came prepared o. And according to wetin I go gist una, Davido try im best to make this thing no leak at all. But this lady don already make up im mind, my people. Before we go ahead, make I greet una. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel. I really appreciate your presence. Please, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button. And do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through Facebook, guys, please do click on the follow button to support my page here on Facebook. And it also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, as I dey tell una, my people, no be small matter. Ah, no be small matter o. This lady wey una dey see right now na American lady o. You know say all these American people, when they vex like this, they no even send at all. They go begin talk. They no send wetin you feel. They no send if na your favorite. They no send who that person be. So my people, as matter be like this, wahala don finally wear koi koi shoe, tie gele, dey go owambe. Because you see this lady, as she don come out fully like this, Davido go hear we. So my people, make I introduce this lady give una. Her name na Nina Brown, my people. And she dey live for America o, my people, as I don tell una. This lady begin tell us plenty things. She come out last time. That was 3 days ago. I carry that particular news. If you never watch, I go still go watch and know as this matter begin. This lady come out dey tell people say she carry belle for Davido. Na like this, a lot of people from Nigeria go her own page dey drag am o. Dey drag this lady like I pass my neighbor generator wey get problem. You know say if I pass my neighbor generator get problem, na like this you go dey drag am, drag am till you call engineer. Na the engineer this lady don finally call. And that engineer wey im call be say im decide to carry im receipt like Bible. Person wey dey go church carry am like this. Bring am out for im Instagram. My people, make I gist una. Im bring am out. Ah, I dey pity Davido because this time around, this disgrace, I no sure say im go fit bear am o. Na why I talk first say make person go check on Davido because im beg this lady plenty, plenty times for the chat wey this lady release, my people. But as e be like this now, the lady wan clear im name o because na wetin im tell us. So make I begin give una the tori, my people. So this lady, as she come out the last time, come tell us say she carry belle, and people come begin dey drag am. And why she say she come out be say Davido no dey respond well at all. Even Davido no wan make this belle stay. So they come begin dey get wahala. Na like this, this lady go meet a popular blogger for Instagram, go tell am say im get one gist wey im go give am, say im carry belle. So as the thing come begin dey trend, Davido come beg am say, abeg, make im go tell people say those things wey im post, say make im comot am. Say make im comot am, tell dem say they hack im page, my people. So she come come out, come tell us say truly they hack im page. My dear, we decided to close the matter o. Na like this we close the matter. Not until today, she come give us one hint. Make I show that she begin tell us everything. So for wetin she write, she say, I soon clear the air after I handle business and finish school for the day. I'm eat here all up, understand? So this lady, this particular place, she come dey tell us say she dey come. Say this drag wey dem dey drag e don too much. Say make she talk sef who Davido be, my people. Na why I tell una say all these American people, they don't send anybody o. So na like this she come begin dey gist us as they take meet o. Say this im relationship with Davido, say no be today e start. Because na people dey drag am, people dey tell her say she wan carry the belle hold Davido down. Say that because say Davido get money pass am. But this lady say na lie lie. Say she no be cloutina. Say she no dey chase clout at all. Say make people no dey talk that thing. She come dey say she get money. Make I show una she take write am, my people. If you dey look at the screen right now, she say, never in my life have I ever needed clout. I have been popular all my life, from preschool and all. My people, na this place she say she no need any clout o. Say she no dey do this thing, say because say she wan chase clout o. And I no wan begin read am. If I begin read am, this video go long. If you wan read am, you go still pause read, my people. Then make I show una, she tell us say she rich, my people. Make I show una. So my people, wetin she write here, she say she have bread. That means she get plenty food. Say she no dey beg for food o. She say in the whole of New York City, say people know am. Say she's a female who does not sit in a car worth less than $100,000. That means she's very rich, my people. She say even if the car no pass $100,000, say she no dey sit for inside that motor. She also go ahead dey tell us say she have properties worth over $2 million properties, that she owns a community. My people, no be small thing. Na like this she come begin dey tell people, because e be like say people disturb her well well o. Na why she begin dey fly all these receipts up and down, especially to Davido's fan wey dey tell her say he don marry. Say him say he no know say Davido don marry. Na wetin this lady talk. Say make people no dey drag her. Say if to say she know say Davido don marry, say she no go ever go closer. Later she come confirm say recently, say how she take get this belle be say they go on vacation. My people, no be small thing. Ah! Na like this people don scream scatter for Instagram. People dey shout say, ah, say wetin Chioma go do? Say which kind wahala be this? People, a lot of people come dey say, make Chioma carry him bag go. Some people say, make Chioma stay, dey cry for inside limousine. My people, no be small thing. Na like this everybody drop their own quotes for the comment section for Instagram, my people. As e be like this, now this lady, she no send o. Even if you like, you can still go and confirm all these things. She get plenty evidence. When if I begin talk am for this video, e go long. So my people, the one wey come scatter people brain be say, he come tell us say Davido family don already know, because he come show us the chat wey he get with Davido cousin, wey dey say after this lady born finish, say they go carry the baby like this, carry am go check whether na Adeleke o. Say if to say that baby na Adeleke, say they go do everything wey that baby need. My people, no be small. That means they don negotiate already. My people, na wetin I tell una say wahala don finally wear koi koi shoe, because Chioma no go take this one at all o. Chioma no go take am, because wetin we don already dey hear kepu kepu. See, the last time wey something like this happen, na like this he carry him bag go meet him papa and mama. See, na like this Davido go dey beg, dey cry, dey roll for ground. My people, as he roll for ground finish, he later come enter another place where this lady now don stand gidigba, say that baby, say he no go ever shift am. Say that baby go dey o. Say make Davido begin now dey prepare. Say make him dey make up him mind o. Say he no need him own money, because he don already tell us say he rich. She say she no need Davido money, but make Davido know say he get pikin somewhere, my people. As she don expose am, that means there's nothing we can do anymore. The matter go don fly reach everywhere. As matter dey like this, na everybody just dey pity Chioma o. Na Chioma dey dey pity. Ah, and she don lose her own baby. My people, no be small thing. As her baby no dey anymore, double wahala for her as e dey like this. Because all these women, they are already taking the national cake o, one by one. And Chioma wey be the main wife, she never take anything. And as matter be like this, now the marriage don dey shake, my people. We just dey pray make God help her o. Because Davido, as this matter don already leak right now, anywhere wey him dey, na like this him go dey run kitikiti katakata. Because shame don already cover am, because him don already beg this lady tey tey, say make him no bring this thing come public o. But this lady say him no go fit bear the shame alone, because the way Nigerians dey worry am, dey treat am for him own Instagram and Twitter, na wetin make am come begin talk, my people. As e dey like this, I go still bring more gist to give una for this story, because this story e long well well, e long o. But if you wan really know wetin happen from beginning, try watch that video wey I post before. Na that time you go understand how this lady try o. Say she try, because she don already confirm say she no know say Davido get wife. Say the only thing wey he know say be say Davido lose him pikin, but he no know say Davido don marry. So the thing no even reign o, say e no trend at all. My people, na here I go stop. Make I go carry more gist come, because this story e too long. Do have a nice day. Bye.